mae gen i broblem. Gan i erioed, dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed, a gen i broblem. Mae gen i erioed, dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed, a gen i broblem. Mae gen i erioed, dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed, a gen i broblem. Gan i erioed, dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed. Mae'n rhywbeth cymdeithasol yn broblem psycholegol rhyw ysfa a reoledd i siarad am pwbl yr awgrym cyntaf y pethau mynd wrong wrth i mi ddechrau siarad fel Big Ron erbyn hyn. Mae ffrindiau diflannu wedi mynd, ond hynny dwi'n cario ymlaen am Wrexham a Chymru am Cheeky Mickey, Gary a Barry, Catenaccio neu Bedwyr yn y cefn, yn wallod y milford a sut mae'n cadw drefn a weithiau pan mae'n sgwrs yn dech llusgo daw gwyn ar ymwyneb wrth i feddwl grwydro i Ninian Park gyd cael ras ond wrth i bobl sylweddoli mae'n gallu mynd yn gas, mae'n obsesiwn. Does dim rheswm ond mae'n llawer gwell a mynd am sesiwn a phan mewn sefyllfa a ddawl am nwyd mae'n meddwl li ar y bêl yn y rhwyd ar y glasell gwyrdd a'r bêl gron pas nutmeg cross y man on mae gen i broblem gan i erioed dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed gan i broblem gan i erioed dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed gan i broblem gan i erioed dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed gan i broblem gan i erioed dwi'n methu stopio siarad am bêl-droed rhedeg, neidio, gwthio, cicio chwipo ergi a gweddi sgorio yn amlwg ar ddiwedd y dydd, sal fel part o'r clichés gyd dros lleiad ac i ba dionod a llawer mwy o ddywediadau hynod ar hyn i gyd mir o strich os yn clywed mwy am hogiau 66 Watkins yn sgorio! Ac mae Wrexham ar y blaen! Dwi'n chwilio am ei chad, tri angored, dwi'n tyfu mstas fel Rudy Voller, cael sheepskin coats, smocio scars, yfed lag y top a bwysio yn y bad. Dwi isio cyfarfod y Queen yn Wembley, a chael yn weld gan pawb ar y teli, 4-3-3 neu 5-3-2, tafod pêl-droed a ped i farhau, sŵn y dorf, yn uchel hau, bod pawb yn bws ar hau. Dwi'n codi'n marblus, just fel Cliffy, dilyn pobl ac ei cysanu, myndygiad od, weliwg man, efo Gary Lineker yn Japan. Mae'n broblem heb erchyll hynod y sac, ond mae rhywbeth yn well a bod rygbi lad. Da ni am gael canlyniad fan ydy'r lle i mynd.